Tere! Mina olen Juhan Koppel, Rakett69 teadustoimetaja ja näitan teile, kuidas teha keemilist kõrgushüpet. Selle ülesande eesmärk on saata see pudelikork üle 2 meetri kõrgusel asuva lati. Ma ei tohi seda korki visata ja kõige mõistlikum viis seda ülesannet lahendada ongi tekitada siia pudelisse piisavalt suur rõhk, et see rõhk suruks korgi hooga minema, mis järel see kork minema lendab. Kuid kuidas tekitada gaase? Siin laual olevate reagentide abil on võimalik läbi viia mitu erinevat reaktsiooni, milles eraldub gaasi. Kuid enne kui tööle asun, panen kätte kaitsekindad ning ette kaitseprillid. Nüüd oleme tööks valmis. Esimese variandina on meil kasutada vesinikperoksiid. See on küllaltki ohtlik aine, seega käsitleme seda ettevaatlikult. Vesinikperoksiid ehk H2O2 on väga veesarnase koostisega, kuid nagu nimigi väidab, on sellel hapnikku liiga palju. Ehk siis siin on üks üleliigne hapnikuaatom ja tegelikult vesinikperoksiid laguneb iseeneslikult veeks ja hapnikuks, aga see reaktsioon toimub küllaltki aeglaselt. Selleks, et reaktsioon kiiremini toimuks, saab kasutada katalüsaatorit ning vesinikperoksiidi puhul on katalüsaatoriks kaaliumjodiid. Enne veel, kui seda anumasse lisan, süütan kohe tiku selleks, et näidata, kuidas siin tõepoolest hapnikku tekib. Jätame tiku vaikselt põlema ning kui seda tikku siia anuma juurde viia, siis võime näha, et see hakkab veidi intensiivsemalt põlema. See näitab, et siin on hapniku kontsentratsioon kergelt suurem kui ümbritsevas õhus, sest see vesinikperoksiid laguneb. Kuid kui lisame siia kaaliumjodiidi, muutub hapniku eraldamine palju intensiivsemaks ning see tikk läheb palju paremini põlema. Mullitamine näitab samamoodi seda, et meil tekib siin reaktsioonis gaasi. Kuid variante on veel. Jätame selle reaktsiooni siia praegu toimuma. Teise variandina on võimalik kasutada laual olevat naatriumvesinikkarbonaati ehk söögisoodat. On väga levinud reaktsioon, kus söögisooda ja äädikas valatakse kokku ning see hakkab mullitama, tekib süsihappegaas. Kahjuks aga ei ole hetkel siin laual äädikat. Küll aga on siin teine hape, sidrunhape. See on tahkel kujul. Seega, kui ma need kaks ainet nüüd kokku lisan, panen spaati abil siia klaasi söögisoodat ning ka sidrunhapet. Reagendid on lisatud, kuid reaktsiooni justkui ei toimuks. Miks nii? See on sellepärast, et need ained on mõlemad tahked ning ainete kokkupuutepind on väga väike ja seetõttu see reaktsioon siin sees sisuliselt ei toimu. Kuid selleks, et olukorda parandada, võime me siia lisada vett. Mõlemad ained lahustuvad vees, joonid saavad omavahel kokku ning reaktsioon hakkab toimuma. Ja tõepoolest, nii kui siia vett lisada, hakkab see segu mullitama ning siin sees tekib süsihappegaas. Samasugust reaktsiooni kasutatakse muide näiteks kokanduses. Kui lisada taigna sisse söögisoodat ja sidrunhapet, siis hakkab ka seal tekkima gaas, nii et tainas muutub õhulisemaks. Muidugi tuleb kogustega olla ettevaatlik. Praegu olen demonstreerinud 2 sobivat reaktsiooni. Võtame lõplikuks lahenduseks kasutusele selle vähem tuleohtliku versiooni, ehk siis selle, kus tekib süsihappegaas. Selleks, et nüüd pudelikork minema tulistada, lisan siia anumasse kõigepealt lehtri abil söögisoodat. Seejärel sidrunhapet. Ning nüüd siin sees hetkel olulist reaktsiooni ei toimu, kuid niipea kui ma lisan siia vett ning panen korgi peale, hakkab pudelis sees rõhk kasvama. Teeme seda. Lisame vett, paneme siia korgi peale ning ootame, kuni siin sees rõhk tekib ning laseme selle ära. Ja täpselt nii lihtne ongi läbi viia Rakett69 keemilist kõrgushüpet.